Bon tardi na e seshon informativo Consensus Rijkswijk Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba. Bon tardi Su Excelencia Minister President, bon tardi Minister Croes y Minister Wever, distinguido miembronan di Parlamento di Aruba, representantenan di gremionan y invitadonan. Danki pa bosonan presencia na e sesion informativo tocante di e Consensuswet Rijkswet, Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba. Mi namber ta Deborah Alexander y mi tin e placer di ta boso moderator awe tardi. Awe tardi nos ta hunto na e sesion informativo di Gobierno unda tin e posibilidad di haci pregunta na e ministernan y otro expertonan cu tin riba e topico di e Consensus Rijkswet y e Landsverordening. Prome cu nos sigui, mi ta duna e siguiente contexto pa tur hende. Nos tin e LAFT, cu ta e Landsverordening Aruba Tijdelijke Financiële Toezicht. Aruba ta conoci su supervision financiero pa mas cu djes aña den e forma di e LAFT. E ley aki ta defini e reglanan pa e supervision financiero y ta e rol di e CFT, cu ta duna conseho riba e presupuesto di Land Aruba. Gobierno di Aruba mester mantene su mes na e normanan stipula y den caso cu no ta cumpli cu e LAFT, CFT tin varios manera pa duna un aanwijzing door di Ministerraad. Ademas, no tin un oportunidad pa prestamo di capital di Hulanda. Ora cu Covid 19 a afecta Aruba, Hulanda a fia Aruba placa. Y gobierno di Aruba a firma pa ricibi placa y tambe pa den futuro yega na un Rijkswet cu lo reduci e interes di e prestomo den futuro. Na juni 2024, Kabinet Wever-Croes dos a firma e siguiente bestuurlijk akkoord cu ta bay ta visibel riba e scherm. Por ta un tiki difícil pa lesa, pero mi ta bay neem e tres pagina door, dus bear eventjes with me. E ta bisa, overwegend dat op, op 10 oktober 2023 hebben Nederland en Aruba een overeenkomst gesloten voor de herfinanciering van de lening die Nederland tijdens de coronajaren aan Aruba heeft verstrekt. De lening kent een looptijd van 20 jaar en een rente van 6,9%. De regering van Aruba en Nederland willen afspraken vastleggen over de totstandbrenging van een rijkswet gericht op bereiken en behouden van houdbare overheidsfinanciën. Een wettelijke regeling gericht op houdbare overheidsfinanciën is hiervoor niet voldoende. Aruba blijft daarnaast ook werken aan de uitvoering van de hervorming in het kader van het landspakket. Na ondertekening zal gezamenlijk een wetstraject worden gestart. In dat kader wordt het volgende vastgelegd. Ze komen overeen dat, punt 1. Door ondertekening van dit akkoord bevestigen beide regeringen dat zij met voldoende inzet een nieuwe wettelijke kader, waaronder een rijkswet, zullen uitwerken en om, zodra het gezamenlijk voorstel is gereed is, de parlementaire vastlegging daarvan te zullen bevorderen. Na instemming van beide regeringen met dit akkoord wordt het conceptvoorstel voor de RAFT ingetrokken. Houdbare, punt 3, houdbare overheidsfinanciën zijn het hoofddoel van de wet. Daarom wordt gewerkt aan een normenkader, tussen begrotingsvariabelen en begrotingsregel, dat moet bijdragen aan duurzame, houdbare overheidsfinanciën en daarmee een structurele, gezonde sociaal-economische ontwikkeling, waarbij er ruimte is van anticyclische begrotingsbeleid. Naast de jaarlijkse begrotingscyclus is er dus ook oog voor de lange termijn. Punt 4. In de Rijkswet zullen in elk geval de volgende elementen worden opgenomen: de definities van de begrotingsnormen, normen voor het financieel beheer, de vormgeving en werking van een onafhankelijke financiële toezicht, waaronder de positie van de CFT, een escalatiemodel en het sanctie-instrumentarium, waarbij voor dit laatste een aanwijzing van de Rijksministerraad het ultieme remedium is. Een kader voor het lopende inschrijving waarrond Nederland inschrijft op leningen, indien gekozen wordt voor de regeling over PPS in het Rijkswet ook. Een bepaling waarmee bepaalde vormen van PPS-constructies mogelijk worden. De bepaling van de nationale regelgeving, bedoeld onder 5, is niet vastgelegd of gewijzigd kan worden zonder instemming van de RMR en de exitbepaling of een vervalbepaling. We gaan naar punt 5. Aruba neemt aanvullende bepalingen, zoals kwantificering van de normen op, in de nationale regelgeving. Nationale regelgeving die betrekking heeft op de begrotingsbeleid, financiële beheer of het financieel toezicht kan alleen met instemming van de RMR worden vastgelegd of gewijzigd. Punt 6. Om te komen tot begrotingsnormen zal als eerste stap gezamenlijk een onderzoeksvraag aan een onafhankelijke externe instantie, bij voorkeur de IMF, worden voorgelegd. Hoewel dit advies niet bindend is, willen Aruba en Nederland aan de hand van dit rapport afspraken maken over de inhoud van de begrotingsnormen. Het college Aruba Financieel Toezicht blijft de adviseur van Aruba en de Rijksministerraad in het kader van het financieel toezicht. Daarnaast kan Aruba zelf een begrotingskamer inrichten als adviseur van de staten en de regering. Volgende punt. Met de Rijkswet zullen ook de afspraken en protocollen van 2013 en 2015 vervallen voor die onderdelen waarin de Rijkswet of nationale regelgeving voorziet. De overige delen van de protocollen blijven gelden, tenzij met wederzijdse instemming anders wordt bepaald. Nederland spreekt af. Die verlaagt na ondertekening van dit bestuurlijk akkoord, conform het aanbod van 15 mei 2023, de rente naar 5,1%. Indien de Rijkswet en de betrokken nationale regelgeving niet conform de planning tot stand worden gebracht, wordt de rente weer verhoogd naar 6,9%. Indien het wetvoorstel uiterlijk 1 mei 2025 bij de Tweede Kamer is ingediend voor de behandeling, kan deze periode eenmalig worden verlengd tot 2 jaar na ondertekening van het bestuurlijk akkoord. Punt 10. Nederland verlaagt, conform het aanbod van 15 mei 2023, na inwerktreding van de Rijkswet, de rente op de herfinanciering van de COVID-lening naar de Nederlandse rente gelijk aan het actuele rendement op staatsleningen van de desbetreffende looptijd met een opslag van 0,2%. In de overeenkomst van deze lening zal een zogenaamde renteklik worden opgenomen. Met renteklik wordt bedoeld dat Aruba na inwerktreding van de Rijkswet het recht heeft om eenmalig te verzoeken om structurele verlaging van de rentepercentage met toepassing van de volgende formule. De rente is gelijk aan de rente die de staat bepaalt ten tijde van het gedane verzoek voor het sluiten van de nieuwe lening met een looptijd gelijk aan de resterende looptijd, vermeerderd met een beperkte risicoopslag. We zijn er bijna. 11. Nederland verklaart zich bereid om na inwerktreding van de Rijkswet een deel van de aflopende buitenlandse leningen te herfinancieren tegen de Nederlandse rente met een beperkte opslag. Het overzicht van mei 2024 vormt daarvoor het uitgangspunt. Hiervoor zal een kader worden uitgewerkt waarin ook andere financieringsbronnen van Aruba wordt op meegenomen. Indien de schuldquote van het land hoger is dan de 55% BBP, wordt ook een nominale schulddaling bewerkstelligd. Nominale schulddalingen daling kan, worden, kan volgen uit de leenvorm of de begrotingsnorm. En als laatste punt, Aruba zet het rentevoordeel uit de herfinanciering van de aflopende buitenlandse leningen in voor de uitvoering de investeringsagenda van Aruba, waaronder het landspakket. Over de berekening van het rentevoordeel wordt nadere afspraken over gemaakt. Laat eventjes inzinken. Hè? Sa sigui. Unda ku aktualmente a yega na e siguiente konseptonan, Uno, e Consensus Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën. Nos tin e Landsverordening Waarborging Houdbare Overheidsfinanciën Aruba, ku ta e LVWOH, i e otro ta e RW-HOVA. Nos ta kinan sinta pa informashon. Promé ku nos sigui, mi kier duna un par di huisregels ku ta hopi importante pa e atardi por bai bon. Promé nos kuminsá, mi ta presentá e siguiente maneranan pa boso mantené boso mes na dje durante e seshon. Unda e ministernan i ambteliknan ta bai duna informashon i kontestá pregunta tokante di e tópiko di e Rijkswet i e Landsverordening asosiá. Si ta deseá di hasi pregunta, esei ta posibel dor di kana bai na e mikrofoonnan ku tin set up den sala i ta ta pidi pa trata otro ku rèspèt. Mustra rèspèt na otro partisipantenan dor di laga e persona ku ta papia kaba su pregunta. Ora di papia, por fabor tene lo siguiente na kuenta, Respetá otro partisipantenan. Duna tur hende e libertat pa hasi pregunta i ekspresá nan opinion riba un manera respetuoso. Enfoká riba e ophetivo di e seshon aki i tene kuenta ku e límite di tempu. Tambe tin e oportunidat pa hasi pregunta via di opshon digital. Riba e pantaya unda por scan un QR code por dirigí na un website pa bo por hasi bo preguntanan digital. Nos sa ku na Aruba hende ta un tiki verlegen af en toe, pero ta duna e oportunidat. Ademas tin un di dos QR code unda ta duna akseso digital pa e download pa boso por download e siguiente dokumentonan. E promé ta e Bestuurlijk Akkoord di binti bintiater. Siguiente lo ta e konsepto Consensus Rijkswet, Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba. Un Memorie van Toelichting Consensus Rijkswet, Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba i tambe e presentashon di e ekspertonan di awe. Mi kier duna e palabra na Su Excelencia Minister President Eman pa introduci riba e meta di e reunion di awe tardi. Bon tardi ministernan, colega ministernan, bon tardi miembronan di Parlamento. Bon tardi konseheronan, bon tardi tur esnan presente awe, sindikatonan, gremionan komersial. Awe tardi ta un momento importante pa por haña informashon direkto for di esnan ku durante un periodo bastante largo a hiba e negosiashonnan i diálogo ku gobièrnu hulandes den nòmber di gobièrnu di Aruba. Na momento ku e gobièrnu nobo a drenta, nos a haña un komishon di ekspertonan ku tabata hibando e negosiashonnan ku Hulanda i na e momento ei nos a disidí pa kontinuá. ku e mesun gruponan di eksperto aki ku bos ta bai skucha di nan awe, pasobra nos tabatin pleno konfiansa den nan kapasidat pa hiba e deliberashonnan i e negosiashonnan aki den nòmber di pais Aruba. Pa nos ta importante pa boso skucha for di nan kiko ta e produkto ku a sali for di tur e negosiashonnan aki i for di awo kaba mi por antisipá ku bosonan lo mira ku praktikamente E akuerdonan ku a sera na final, ku a wordo presentá tambe na Rijksministerraad, ta praktikamente 100% uitwerking di e bestuurlijke akkoord ku boso a kaba di mira akinan. Nos no ta aki awe pa hiba e debate polítiko ariba e kompromiso ku a wordo kreá, esei lógikamente ta algu ku lo tuma lugá den parlamento, pero mi ta kere Tur esnan ku lesa e bestuurlijke akkoord aki ta mira ku no ta kuestion ku tabata tin ningun palabrashon ku lo tabata tin un formula kaminda ku Aruba lo no tabata mará. E ta hopi kla ku e bestuurlijke akkoord aki ta dirigí na a krea un kompromiso hopi kla pa pais Aruba. I kiko e kompromiso aki ta kontené? Awe den e deliberashonnan ku ta bai tin, den e diálogo, den e momento di pregunta, kada ken ta bai haña oportunidat pa haña un mihor bista ariba kiko e lei aki, e Rijkswet, ta kontené i tambe e lei Landsverordening ku ta bai ta parti di e lei aki. Lokual kier puntra kada un di boso ta pa duna hopi atenshon na lokual e ekspertonan duna na informashon i unda ku tin kualke pregunta por fabor hasi esakinan pasobra ta importante pa ora nos sali for di e sala aki nos tin hopi kla nos dilanti kiko ta e akuerdo aki, kua ta e siguiente pasonan ku ta bai wòrdu tumá pa despues por yega na diskushonnan tambe den parlamento, pero e proseso aki ta hopi importante. Algun siman pasá nos tabatin un enkuentro ku e sindikatonan di gobièrnu. Den e reunion ei a pidi eksplísitamente pa tin un seshon asina i nos a haña importante pa realmente krea oportunidat aki tambe, apesar ku tabatin diferente otro momentonan ku tabatin informashon, pero un seshon asina ta duna e oportunidat real, oportunidat habrí, transparente pa nos por tin un diálogo riba un lei di importansia. Na final, lo mi ke kompartí ku boso pa lokual ta trata e tema di nos relashonnan den Reino i e lei aki den e sentido di pone lokual e lei aki ta nifiká den konteksto di e balor di nos relashonnan den Reino. Pasobra na momento ku a eskohé ku ta sigui ku un bestuurlijk akkoord di un gobièrnu anterior, un di e temanan importante ta kredibilidat i relashonnan den Reino. Na final di e seshon aki lo mi kier kompartí ku boso un di e evaluashonnan banda di tur e aspektonan tékniko di kiko e Rijkswet aki ta nifiká, kiko ta nifiká e balor di tene konfiansa i kredibilidat i koperashon konstruktivo den Reino Holandes i kiko e riesgonan ta ora ku nos minimalisá e palabranan, e konfiansa den palabrashonnan ku un gobièrnu di Aruba hasi i kiko e implikashonnan di esaki por ta pa nos pais. Na final di e seshon aki Lo mi ke kompartí ku boso kiko esei ta nifiká pa kada un di nos por bai kas no únikamente ku e informashon tékniko, pero tambe ku e informashon di kiko Reino Holandes ta nifiká pa nos i kiko pone den duda e basenan pa kontinuashon di nos derechonan den Reino Holandes, nos pasport holandes, kiko ta nifiká. Nos defensa holandes, kiko ta nifiká? Nos relashonnan eksterior, kiko ta nifiká? I kiko ta nifiká si mañan nos pone na duda e kontinuashon di e relashonnan aki den e mundu aki yen di insertidumbre. Mi ta kere ku una bes ku nos haña e informashonnan, nos por sigui hasi e kontemplashon ariba e tema importante aki awe tardi. Hopi danki i danki pa boso presensia i danki tambe na tur e gremionan ku di un forma òf otro a hasi e solisitut pa e enkuentro aki por tuma lugá awe. Masha danki. Masha danki. Danki Minister President. Masha danki. Prome ku nos sigui, ariba e pantaya nan a pone e QR code. Tur hende por scan eventjes e QR code y ariba dje bo ta haña algun di e dokumentonan ku lo wòrdu tratá durante e presentashonnan mas ta mas lat. Asina ta hasi un tiki mas fásil pa tur hende fòlg lokual ta wòrdu bisá y asina nos ta zòrg pa tin un seshon informativo bastante fruktivo. Awor aki mi ke duna e palabra na Minister Croes ku lo elaborá riba e ophetivo fèder di e seshon informativo di awe tardi. Minister. Miembronan di Parlamento, coleganan ministers, na representante di tur organisacion cu a responde na invitacion pa awe tardi nos uni den cuadro di tur transparencia ariba decisionnan cu nos tin cu tuma conhunto pa e futuro di pais Aruba. Na Prome Minister, elaborando un rato pasa y a caba ariba e meta di a organisa e sesion aki, awe mi kier haci e peticion y yamada na cada un di boso pa ta participe activamente durante e atardi aki cu cualkier pregunta, pensamento cu tin, pero alabes duda tambe cu por tin of cu ta ser crea pa informacionnan cu tin kisas comparti eyfo y cu kisas por wordo malinterpreta tambe. Un rato pasa durante di e introduccion moderador ya caba a pasa ariba mi ta kere un documento, esun mas cardinal cu ta lidera eigenlijk full e proceso pakico nos tey awe tardi hunto presente. Un bestuurlijk akkoord a wordo firma door di Gobierno di Aruba na juni 2024. Tur e djesun puntonan cu ta wordo menciona den e bestuurlijk akkoord aki eventualmente tawata e proceso cu a cana pa nos yega awe tardi hunto, unda cu finalmente, manera cu e bestuurlijk akkoord aki mes ta menciona, a yega na compromete na un texto nobo huridicamente. Pa a firma un bestuurlijk akkoord e tawata liber pa pais Aruba escohe esaki. Tawata liber pa pais Aruba escohe pa bisa cu mi ta sigui un trayecto unda cu mi ta bay haci algun ahuste huridico textualmente y e contexto aki lo mester nifica un cambio ariba e acuerdo cu nos tawata tin prome cu Hulanda, cual tawata un leenovereenkomst paga e 6.9% manera cu ta menciona. Eventualmente, e bestuurlijk akkoord tawata menciona tambe, si no logra yega segun e planning cu ta acorda, tambe lo hisa e rentepercentage bek e tempo ey na 6.9, cual nos tur sa cu a sosode, y esaki tambe tawata afhankelijk di e pregunta cu a of e request cu tawata tin na IMF pa haci un rapport riba e normanan cu nos kier bay inclui den un Rijkswet. E rapport aki a tuma su tempo, eventualmente hopi recien despues cu e gobierno actual a tuma responsabilidad, e rapport aki a wordo entrega na nos y na momento cu esey a sosode di biaha colega Minister di Financiën a pak esaki op y a sigui cu e dialogonan cu Hulanda, di locual cu tawata falta ainda, pasobra practicamente 90% di e texto huridico di locual cu ta Hoffa tawata cla caba. Y tur hende por corda tambe cu Land Aruba a trek in e texto di Raft tambe den Rijksministerraad comienzo di aña. Bisando esaki, mi kier pa nos realisa cu awe nos ta hiba un dialogo kisas hopi mas financiero, pero manera e bestuurlijk akkoord ta bisa tambe, maneho financiero ta uno. Pero e maneho responsabel y structuralmente haci cambionan den sector publico y locual cu ta e structura cu ta goberna e pais aki tambe ta importante. Y den e cuadro dje esey, manera nos tur sa, ya caba pa basta cinco aña practicamente bo por bisa nos ta activo cu e landspakket. Y esaki a keda cana man den man cu e trayecto aki di introduci un ley ariba nivel di Reino pa locual cu ta crea un structura unda cu Aruba tambe ta bay ta mas transparente cu su maneho financiero. E ta no solamente un aspecto pero e ta hopi mas cu hunto nos tin cu haci combina pa nos por tin un maneho hopi mas responsabel na pais Aruba. Transparencia, supervision ta algo cu mester lidera nos decisionnan como gobernante cu tin impacto riba nos tur, sino nos no ta sinta awe hunto den e sala aki. Y locual cu ta Primeramente, ban pone asina, e aspecto di supervision, di kere nos niun no por tin mucho miedo pa cu esaki, ya caba nos tin un organo financiero cu ta controla nos pa basta aña y esaki ta bay exigi un continuacion mas aun di no solamente e supervision aki por medio di e organo di CFT, pero tambe introduccion di un begrotingskamer localmente. Siguientemente mi lo pasa palabra pa colega Wever, pero tambe mi kier gradici e comision tecnico cu tawata tin cambio di gobierno of no, nan tawata tey den full e proceso y nan a continua cu nan trabou y nan tey ainda den e proceso den nomber di Aruba. Nan a experiencia cu pensamento diferente politico of no, full e trayecto di kico tur a sosode desde inicio te awe unda nos ta. Manera ku ta menshoná tambe den e Bestuurlijk Akkoord, nos tin ku yega na e fase unda ta presentá e konsepto aki na Parlamento di Aruba. I esaki a sosodé. Alabes tambe el a bai pa konsultashon pasobra el a bira un dokumento públiko, el a bai pa konsultashon riba internet i esei por medio di doorgeleiding di RMR esaki por a sosodé. E fase unda nos ta awor akinan ta ku próksimamente nos lo bai Hiba e debate politico den Parlamento di Aruba, pero ta sumamente importante pa e comunidad aki tin e formacion corecto y debido. Y mi ta spera cu awe tardi lo duna tur e informacion necesario cu esaki por sigui wordo comparti, pero mas cu tur cos cu e amor pa Aruba lidera nos decisionnan y pensamentonan pasobra un maneho responsabel di un pais ta na beneficio di cada un di nos y esaki mi ta kere ta locual cu awor akinan mas cu tur cos nos kier traha ariba dje como gobierno. Asina ta mi ta di biaha continua na pasa palabra pa colega Wever. Yama boso un bes mas bon bini y danki pa boso presencia y mi ta spera cu awe tardi nos por hiba un dialogo constructivo, ameno, cu respet pa otro mas cu claro, pero mas cu tur cos cu e pensamento cu tur esaki nos ta haci pa un miho Aruba. Masha masha danki. Danki Minister Croes. Ya e ta ban di mi caba, dus mi ta bay sigui introduci Minister Wever. Danki. Danki. Bon tardi tur hende. Un bia mas danki tambe pa acepta e invitacion pa ta awe participe na e informacion, e sesion informativo di awe tardi. Ya, Minister Presidente y Minister Croes a menciona diferente elementonan importante caba, dus mi purba di wante cortico. Pa nos sowieso ta importante pa tin un bon sesion di informacion pa tur hende comprende kico e Rijkswet ta nifica, kico e Landsverordening ta nifica di un perspectiva huridico, perspectiva constitucional y tecnico, pero tambe di perspectiva financiero y e operacion di bo finanzas publico, bo maneho financiero. E Rijkswet aki mi ta kere ta ofrece oportunidadnan nobo pa Aruba y mi ta kere ta importante pa e profesionalnan awe splica e gremionan y e sindicatonan presente awe kico e implicacionnan ta. Nos como politico naturalmente tin tin un narrativa tambe politico, pero tin e base cu ta e base huridico, e base financiero. Y esey ta, mi ta kere ta importante vooral den un proceso asina ya complica y impactful pa e profesionalnan por splica den placa chikito con esaki lo bay funciona, kico ta e elementonan di atencion. Y p'e motibo ey nos a organisa e sesion aki di e forma aki pa nos por duna e informacion corecto. Mi ke bisa algun kos over di kontenido, paso naturalmente nos a tambe komo gobièrnu, komo polítikonan wak i sigui e proseso aki di serka i wak kiko ta e benefisionan di ya di yega na un Rijkswet. Prome Minister a menshoná ku e relashon den Reino ta algu hopi importante i na momento ku por ehèmpel un gobièrnu nobo lo a retirá di mesa di negosiashon despues ku gobièrnu saliente a firma un bestuurlijk akkoord, no lo tabata un señal positivo pa loke ta e relashonnan den Reino. Gobièrnu ta un kontinuidat. Un gobièrnu set in un trayekto, boso wak den e bestuurlijk akkoord i e gobièrnu nobo a hayele, nos gobièrnu AVP Futuro a haye nesesario pa por kumpli ku e, ban pone, e direkshon ku a wòrdu delineá. I esei tabata e instrukshon ku nos a duna tambe na e tim negoshador ku a bin a hiba e proseso aki i a kontinuá den e mesun espíritu. I aki un ratu durante e presentashonnan boso lo bai ripará ku manera Minister Presidente a menshoná e e Rijkswet i e Landsverordening ta básikamente un uitwerking di e bestuurlijk akkoord. Tin kaminda segun mi asta literalmente. Awor pa bin un tiki riba e kontenido, na e momento aki ya Aruba tin supervishon finansiero ya pa dies aña, lokual ku den un sierto sentido ta perkurá ku tin maneho finansiero prudente, responsabel. E ta tene bo den un straitjacket, e tin un par di reglanan ku nos tin ku respetá ku no tur ora ya ban pone ta ta kisas na e e benefisio di e maneho ku bo kier hiba na un sierto momento. Por ehèmpel, e LAF tin un regla ku maksimal 10% di bo GDP bo mag di gast'é na gasto di personal. Esei lei ta bisa nos, pues si nos ta kere, por ehèmpel, ku bo kier duna un indexering òf bo mester amplia e aparato gubernamental, Si esei ta nifiká ku bo ta surpasá 10% di bo GDP, bo no mag. E lo impliká tambe ku bo por haña un aanwijzing di Rijksministerraad. Meskos ku ora ku nos ta traha nos presupuesto, nos mester perkurá pa 1% di surplus bai pa paga debe. Dus, den pueblo nos ta bisa ya, e finansas, ekonomia ta drai bon, tin un surplus, pero hopi bia pueblo ta puntra kiko mi ta wak bèk di e surplus aki. Pero e 1% surplus obligatoriamente mester wòrdu usá pa redusí bo debe. Dus bo tin ku usa e plaka aki pa paga bankonan internashonal pa redusí bo debe. Ora ku durante e aña, por ehèmpel, ekonomia ta drai mas mihó, tin mas entrada ku bo a proyektá, anto bo ta bisa, ey, tin espasio finansiero, ban, por ehèmpel, mehorá poder di kompra. E leinan aktual ta impidí esei. Nan ta bisa bo, mitá di e plaka aki bo tin ku usa pa invershon, dus no por gastunan struktural, i otro mitá bo tin ku usa pa paga debe. Esei ta e straitjacket ku nos ta den dje na e momento aki, i e no tin un exit bepaling. Dus e laft no tin un fecha di ku e ta ekstinguí ku nos por sali fo'i di dje. Ora bo bai kompará esaki ku e konstelashon nobo, bo ta wak, Minister Croes a menshoná tambe ku nos a yega akinan ku un poko tardansa dor di e intervenshon di e konseho di IMF. I IMF a bisa e reglanan aki ta muchu kompliká pa un pais chikitu manera Aruba. Hasi bo reglanan mas simpel, mas transparente i IMF a rekomendá nos en bes di usa por ehèmpel e 1% di surplus, traha ku loke nan ta yama un primer saldo. Aki un rato e profesionalnan lo bai splika kon esaki ta funshoná, pero en esensia e ta nifiká ku, por ehèmpel, e aña aki nos tin e 1% surplus ta mas o ménos 74, 75 mion florin, nos tin ku us'é pa paga un banko. Pero den e konstelashon nobo, si nos tin un surplus den e kaso aki di 74, 75 mion florin, nos por disidí ku e aña aki nos usa 10 mion pa paga debe i 65 mion, por ehèmpel, pa redusí belasting. Òf pa mehorá poder di kompra, òf pa invertí den enseñansa. Anto nos nos mes por disidí den e añanan ku ta bin kon nos ta manehá e parti di e surplus. Dus mi ta kere e ta duna gobièrnu mas espasio. Bo no ta bai tin mas e 10% di di wage public wage bill. Dus si akaso gobièrnu ta kere ku mester aloká mas fondo e por hasi esei. Naturalmente e ta bai rekerí mas disiplina si di gobièrnu. I por ehèmpel e meevallersbeleid ku ta redusí bo limita bo outoridat finansiero kon pa bo gasta bo pone meevallers durante e aña no lo ta vigente mas. Esei ta nifiká ku ora bin un meevaller durante e aña bo mes por disidí si e momento ei por ehèmpel bo ta zèt in pa un redukshon di belasting òf un mehorashon di poder di kompra òf un oumento di invershon den infrastruktura públiko. Dus e ta duna bo un sierto espasio I fuera di esei e ta e ta duna nos tambe e parti di e refinanciamento di nos debe. Entonces esei mi ta kere ta algo cu ta hopi importante tambe cu cu e e ban pone cu e regimen legal nobo aki nos por reduci nos debenan, nos debe di nos gastonan di interes cu mas o menos 50 miyon florin Structural riba jaarbasis, esei mi ta kere ta un suma considerabel. E placa aki por wordo usa na forma mucho mas eficiente. En bes di paga banconan, nos por usa e placa aki pa inverti den enseñansa, den nos grandinan, den infrastructura, den tur e necesidadnan cu nos pais tin. Dus mi ta kere ta un elemento cu cu mi mi kier pone hopi enfasis riba dje pasobra e placa aki ta placa di tur nos hendenan, e ta placa di BBO. E ta plaka di invoerrechten, e ta plaka di winstbelasting, e ta plaka di loonbelasting, e ta nos plaka, e ta plaka di kada siudadano, di kada empresa. I awor aki nos ta haña un oportunidat pa usa e fondonan aki pa dun'é bèk na komunidat. En bes di paga un banko, nos por redusí belasting òf nos por mehorá poder di kompra. I mi ta kere esei ta algu ku e opositornan polítiko no kier tene den konsiderashon i mi ta kere tòg ta algu ku ta un elemento hopi importante. Fuera di e hecho cu bo tin dus mas espacio pa maneha bo mesmo finanzas publico. Na e momento aki nos tin nos Covid loan, nos tin un debe na Merca, tur esakinan por bira parti di refinanciamento y tambe e ley nobo lo duna nos e espacio pa fia den caso cu tin inversionnan significante cu mester wordo haci den bo pais na un interes abou. Awor aki tin un discusion andando over di construccion di un prison nobo. Un prison nobo por ta ta kosta shen mion florin. Bo lo mester presta plaka p'e. Si bo bai merkado, bo ta paga seis, 6.5% di interes. Si nos ta den e konstelashon nobo, nos por fia e plaka aki na Hulanda na un interes di mas o menos tres, 3.2, 3.4%. Pues mitá di lokual ku nos lo ta paga riba merkado di kapital. Dus e ta trese hopi mas espasio finansiero pa nos i mi ta kere na final di dia e E finansas públiko sólido ta den benefisio di kada un di nos i no ta pa e gobièrnu aki so. Esaki ta un areglo ku op de lange termijn lo duna benefisio pa pais Aruba. Dus mi ta, ya, mi ta kere ku nos ta pará den un momento importante, un desishon importante ku ku por redefiní kon Aruba lo ta bai ta den futuro. I Pa esnan ku ta mas preokupá ku bo ta keda den un konstelashon ku bo ta den forma tòg ya suheto na sierto outoridatnan, por ehèmpel di Rijksministerraad, e landsverordening i òf ya e Rijkswet tin su exit clause, e tin su manera pa bo sali for dje ku e ta kaduká, ke ta kaduká e ta verval van rechtswege. Dus e ta na nos pa nos fiha un plan Kon hopi tempu el a tuma nos pa nos por sali fo'i di e Rijkswet? I mi ta kere e mester ta un meta i seguramente nos komo gobièrnu lo perkurá pa sèt e pèt ei kiko ta nos nos plan di akshon pa por kumpli den tempu ku tur e elementonan ku e Rijkswet ta bisa ku bo por yega na pidi pa e vervalverklaring di e Rijkswet. Esei ta un tarea pa nos tin ku kuminsá kuné pero sigur otro gobièrnunan mester Kontinuá kuné tambe. Anyways, mi ta spera boso tin un, m'a bisa mi ta want'é kòrtiku, mi ta spera boso tin un informashon, un seshon informativo, hasi e preguntanan na nos profeshonalnan i tuma oportunidat di, ya, di di komprendé kiko esaki ta nifiká pa Aruba. Promé ku mi terminá, mi tambe kier a gradisí e tim negoshador di Aruba, señor Milly Schwengle, señor George Cruz, señor Derk Werleman ku no ta ku nos i ful ekipo di Directie Wetgeving, Directie Financiën ku a hasi e trabou aki den nòmber di Aruba i a hasiel e manera Minister Croes a bisa sin ningun tipo di kolor polítiko pero simplemente hasi un trabou korekto i ku awe a resultá den un ya un konsèpt di un akuerdo ku lo por krea un base nobo pa Aruba. Masha danki. Danki meneer Minister Wever pa enfoca ariba e beneficionan financiero. Ya minister Wever a tuma un parti di mi trabou over, pero akinan mi ta bai laga e ekspertonan ku a prepará e presentashon duna nan splikashon di mas ekstenso i elaborá tokante di e proseso i e kontenido di e Rijkswet Hof van Manusia Mem. Mi kier a invitá promé señora Milly Schwengel, speciaal adviseur Koninkrijksrelaties en EU-aangelegenheden. Segundo ta meneer George Croes, directeur Directie Wetgeving en Juridische Zaken, ku ta tambe ku meneer Marlon Jansen i señora Joanne Kok, hoofd Begroting en Beleid Directie Financiën. Pero nos ta kuminsá ku señora Milly Schwengel. Bon tardi. Mi ta un tiki mas chikito ku kòrtiku ku Minister Wever i señora Alexander. Bon tardi na tur dignitarios, dames en heren. Masha danki pa ta akinan i danki pa invitá nos team pa nos por ta aanwezig awe. Directeur Financiën ta enjoying un welverdiende vakantie i señora Joanne Kok ta den sala pa kontestá e vraagnan finansiero. Nos a hasi un partishon di e trabou. Nos a kuminsá aña pasá na yüni. Althans, ami a join e team e ora i nos a ègt forma e team i kuminsá traha. Mi ta bai un tiki bèk den tempu pasobra mi ta kere e ta e ta nice pa share esei i tambe pa e e full e mind set di kon nos a funshoná. Yes. Meneer ku a wòrdu menshoná kaba tabata tin e e bestuurlijk akkoord. Nos lo pasa dor di tur e puntonan aki, meneer ku ta poni. Esaki ta e inhoud di loke ku nos ta deseá di kompartí ku boso awe. E promé punto ku nos ta bai ga in ariba dje ta e bestuurlijk akkoord. El a wòrdu volledig voorgelezen, meneer Mawak, dus mi ta kere nos ta djis hasi algun highlights. E IMF mi ta kere ta importante pa elaborá riba djele, pasobra esei ta algu hopi, hopi bunita pa hasi. Pasobra bo ta meneer, ya, bo ta traha meneer, purba traha un fundenshi òf drech'é un tiki mas, no, pa nos pais. Dus mi ta bai elaborá por ta un tiki uitgebreid ariba esei, kon nos a hasi el'e. I mi tin ku bisa Directie Financiën a hasi un tremendo trabou den esei. Nos tin, mi ta papia over di e hoofdelementen, apreciatie, y despues nos a spreek af e Rijkswet, e conturennan, esey ta algo constitucional, esey ta algo juridisch, y e ta na su lugar pa Directie Wetgeving y Juridische Zaken elabora riba esey. Tambe nos ta bai papia over di e vergelijking ku LAFT. Kiko ta den e LAFT i kiko ta den e Rijkswet. I tambe esei ta parti ku Directie Financiën ta bai met name elaborá riba djele. E voordelennan, esei semper nos tur ke sa. I tambe despues meneer George Croes lo papia over di e landsverordening hoe, of sorry, waarborging houdbare overheidsfinanciën i nos lo papia over di e vervolgtraject. Dus laga e bisti mi bril pa nos kuminsá. Ya, despues ku e e bestuurlijk akkoord a a a wòrdu firmá, e e teamsnan a wòrdu formá i nos a kuminsá papia ku otro. Mirando kiko ta poni den e bestuurlijk akkoord, nos a roll it out i traha menen un lista di oké, kiko ta nos things to do. E promé kos ku nos a kuminsá wak met name ta IMF, pasobra ku IMF ta krusial pa ful e e e e trayekto aki. Mi mes ta pensa ku tabata un hopi bon idea di Aruba pa engage IMF, pasobra ku e ta un partido ku no ta ni Aruba ni Hulanda. E tin su trayektorio, E tin su konosementu i e tin su distansia. Konhuntamente ku Hulanda nos a kumsa ku traha riba un opdrachtbrief. Pasobra kiko bo ta puntra IMF eigenlijk den un situashon asina? E uitgangspunt di e opdracht tabata ta i su achtergrond kon bo por richt in extern financieel toezicht pa benefisiá duurzame en houdbare overheidsfinanciën. IMF a wòrdu pidí pa wak e bestaande normenstelsel, mene ku nos tabatin ne, òf ku ainda ta gèld, wak e hopi krítis i yega na normanan ku ta ondersteun un desaroyo sosial-ekonómiko evenwichtig pa nos pais. Tabatin algun otro uitgangspunten tambe. Importante ta bijvoorbeeld e idiosyncrasies di Aruba, no? Dus ku nos ta traha ègt ku konosementu di kiko ta eigenlijk kome i bebe sociaal-economisch den nos pais. Entre otro tambe e e e uitgangs, dus e meneer a bisa e financieel-economische uitgangspuntspositie di di Aruba, teniendo na kuenta tambe bijvoorbeeld su schuldpositie. Nos tin un un economia, si por vergelijken internacional anto, relativamente bescheiden. Aruba ta un un kleine eilandstaat, pero e e no ta un sovereign country. Tambe nos a pensa den e e opdrachtbrief einan involucra tambe e ontwikkelingsopgave di Aruba, no? Bijvoorbeeld mester subi inversion y nos tin un un vergrijzing cu ta un realidad pa nos pais. Importante tambe tabata ta e eenzijdigheid di economia di Aruba, pasobra nos sa cu turismo ta eigenlijk e unico of por ta, si, e unico pilar economico di nos pais. Nos a pidi IMF. Danki señora Schwengle pa e parti ei. Mi ta kere nos di tur hende por tuma asiento pa asina nan por sigui respeta tur hende nan tempo pa e sesion informativo. Ok. Mi kier a gradeci nogmaals señora Milly Schwengle pa e presentacion informativo y awor aki nos ta bay sigui cu meneer George Croes cu ta directeur di Directie Wetgeving en Juridische Zaken. Bon tardi. Ministers, invitadonan, coleganan. Sí, mi kier a continua un poco riba e discurso di señora Schwengle. Y a base di e slide cu tin awor aki aki riba, papia toch un tiki over di e Rijkswet, ya cu esey toch ta generando den publico algun discusion. Nos papiando kinan di un asina yama consensus Rijkswet a base di statuut. Dus Aruba y Hulanda ta bay di acuerdo of boluntariamente ta gaat aan e regeling, e afsprakennan aki y ta pone den un asina yama Rijkswet. Esei ta base di artíkulo 38, mi ke sa, tweede lid di di statuut. I e esei tin su origen den e bestuurlijk akkoord di juni aña pasá ku a ser menshoná. Dus eiden tin e puntonan ku Aruba i Hulanda a kumbiní ku lo mester bai bin den e Rijkswet, pero e tin un un sorto di hibride constructie, dus ku bo tin un landsverordening tambe ku ta un lei di Aruba mes den kual pa kuminsá sierto puntonan ta wòrdu elaborá mas ainda i esei ta prinsipalmente e begrotingsnormennan i tambe e ròl di begrotingskamer i e tambe pa di tres e way forward pasobra e intenshon ta ku e Rijkswet lo ta lo tin un durashon temporal, dus e momento ku Aruba kumpli ku tur e normanan òf e rekisitonan, e kondishonnan ku ta poni den e toetsingskader ku nos ta bai mustra mas despues, e Rijkswet ta terminá i e ora e landsverordening mes ta sigui i e begrotingskamer tambe lo sigui i e begrotingskamer lo asumí un ròl èkstra ku básikamente ta e e trabou ku CAFT ta hasiendo i lo sigui hasi tambe bou di e e Rijkswet e asina yama RHOFA. Heel in het kort, aktualmente nos tin ainda e Landsverordening Algemeen Financieel Toezicht, válido desde aña 2005. Esei lo bai wòrdu revoká i remplasá pa e Rijkswet HOFA i tambe e Landsverordening WHO. E Rijkswet ta kontené e reglanan pa ku e institushon i e trabounan di College Aruba Financieel Toezicht. Tambe tin e basenan pa e begrotingsnormennan, dus e primer saldo, e schuldanker i tambe risicoparagraaf. Pero e yamase elaboracion concreto lo sosode riba nivel di nos mesun landsverordening. Tambe tin reglanan over di financieel beheer i tambe cierto circunstancianan special. I na final tin tambe e condicionnan pa cua Hulanda por fia Aruba placa. Dus esei ta e Rijkswet i na final hopi importante tin e asina yama toetsingskader pasobra e Rijkswet su intencion esei a wòrdu palabrá explícitamente tambe e intencion ta ku e Rijkswet aki lo ta temporal. Dus asina ku nos kumpli ku tur e kondishonnan e asina yama exit bepaling lo bai wòrdu apliká e Rijkswet lo terminá. I Aruba lo kontinuá ku su mesun su sistema 100% lokal di supervishon finansiero. Sí, dus esakinan ta e e konturanan. Un biaha mas, ya, manera a wòrdu spliká, e normanan mes kompará ku e Landsverordening, ku LAFT, e Landsverordening Aruba Financieel Toezicht, I tambe e konsepto di raft ku algun tempu ta ta riba mesa. E normanan ku nos tin awokinan den e Rijkswet nobo, den RHOFA, ta hopi mas habrí, hopi mas fleksibel. Si bo lesa den e laft mes aworakí, bo ta wak normanan ta hopi, ya, preskriptivo, nan ta basta uitgebreid. Tur esei lo lo disparsé i lo bin normanan nobo, mas habrí ku ta duna Aruba fleksibilidat tambe pa pa ku su maneho finansiero. Dus i esei ta un manera wòrdu spliká kaba a base di un konseho di di IMF ku por sierto ta optenibel online. Mi no sa, Jensen, si nos por wak e toetsingskader un rato. So esei tòg ta, ah ya, bo mes sa, e e Rijkswet no ta supos ta pa semper. Al menos nos ta, esei ta intencion explícito. Ta un e bijlage, no? Ya. Esaki ta e toetsingskader ku bo ta mira pa tres kolom, leenfaciliteit, Lichttoezicht i e vervallen di Rijkswet. Leenfaciliteit ta esei ta ku tin tres senario den kual Aruba lo por fia plaka di Hulanda. Den kuadro di e begrotingstoezicht mes, si Aruba kumpli ku sierto normanan, Hulanda a petishon di Aruba lo por fia Aruba plaka na kondishonnan ku Hulanda mes ta haña ku un kleine opslag. Esei ta pa kapitaalinvesteringen, pero tambe pa otro gastonan of otro uitgaven di gobièrnu. Esei ta parti di e toezicht mes. Dus kada bia ku Aruba por kumpli ku esenan, Aruba por pidi Hulanda pa pa un inschrijving ariba leningennan ku Aruba ta saka. Esei ta leenfaciliteit. Esei ta los ta di e e otro posibilidatnan, esta ku Hulanda ta dispuesto sorry pa finansiá pa herfinansier e asina yama covid lening ku ya Aruba nos tur ta kòrda esei i Hulanda ta dispuesto pa herfinansier e covid lening na interes mas abou. I Aruba ta, Hulanda, sorry, ta dispuesto tambe pa herfinansier parti di e debe eksterno, manera Minister Financiën menshoná kaba, e leningennan ku nos tin por ehèmpel na Merka, Hulanda ta dispuesto pa herfinansier esei tambe. Pero esei ta eigenlijk lòs di e eigenlijke begrotingstoezicht. E di dos kolòm, anto bo ta mira tambe dus e normanan, e kondishonnan, ku kual mester kumpli ku nan pa Hulanda por duna nos e leenfaciliteit. I tambe tin e posibilidat di verlicht toezicht. Si Aruba den tantu den un sierto periodo a kumpli ku tur e kondishonnan, e kon lo e sistema ta bira mas licht, ta bira mas leve. Dus no mester entregá raportages mas na tantu tempu, etcetera. Esei ta pa aliviá e trabounan, e preshon bia ku e toezicht por trese pa Aruba. I na final e di tres kolòm vervallen Rijkswet, si nos kumpli ku tur e kondishonnan aki, e ora ei Aruba por pidi pa nos sali for di e Rijkswet. Esei ke men ku ya, si e Rijkswet su durashon, su valides ta terminá i Claro, tin e condicionnan, un di nan ta cu nos mester tin un begrotingskamer, nos mester tin un ley cu ta duna e mesun condicionnan of e mesun reglanan pa cu e begrotingstoezicht, etcetera, etcetera. Dus esaki ta e toetsingskader, e ta un bijlage di e di e Rijkswet HOFA cu nos tur por por mira. Esei ta e Rijkswet. Banda di esei nos tin e Landsverordening. Esei ta algo di nos mes i e parti dos dos of eigenlijk tres punto mi ta kere mi mester menshoná sigur. E promé ta ku den e Landsverordening tin e uitwerking di e normanan. Dus por e Rijkswet HOFA ta bisa mester tin primer saldo. E landsverordening ta bisa e primer saldo ta tres punto seis. E Rijkswet ta bisa un di e normanan ta e schuldanker. E e landsverordening ta bisa schuldanker ta 50%. Dus e uitwerking ta sosodé den e e landsverordening mes. Banda di esei tin e institushon di begrotingskamer. Si por ta nos por bai na e siguiente sheet di e begrotingskamer. Ya, aki ta Loft. Laga mi mi ta mi ta papia tur riba di begrotingskamer en dje mi ta bin ariba esaki. So taki tambe ta importante pa tuma nota di dje. E begrotingskamer e ta algo ku na Aruba nos tin hopi tempu ta papia kaba over di dje. E tin varios nomber, Fiscal Council, cu tur esenan, mi ta acorda, mi tin por lo menos 20 aña cu nos ta papia over di esey. Dus den e landsverordening ta bay regla institucion di e begrotingskamer y nos no ta bay lanta algo completamente for di scratch. Nan ta bisa, Nos ta bai usa un instituto ku ta eksistí kaba i ku ta basta aktivo ariba ròl ariba duna konseho di begrotingen òf konsepto di begroting. Esei ta Raad van Advies. Dus den e lei di Raad van Advies tin e posibilidat ku nan por stel in afdelingen pa sierto funshonnan i nos ta bai usa esei e ora pa breng onder e begrotingskamer serka Raad van Advies. Dus i ya, esei tin su motibonan, tin un aparato kaba einan. Nan tin basta tempu kaba ta konsehá over di konsepto di begrotingen. I nou ja, mi por bisa di eksperiensia di último sinku pa dies aña ku e adviesnan a bira masha uitgebreid mes. Nos ta papiando di 30 página bai ariba. Dus i ku yen di konsehonan, yen di opinionnan ku bo ta bisa, ya, Nos a eigenlijk bo ta bezig ta dunando opinion over di beleid. I esei ta algo di gobierno i entre gobierno i Staten. Pero anyway nos ta hasi uso di e e e instrumento ku tin kaba pa breng onder begrotingskamer na Raad van Advies. I anan ta bai konsehá gobierno i konsehá Staten durante henter e trayekto di trahamentu di un begroting. Dus un momento ku gobierno entrega e begroting, nan ta brenga uit advies. Gobierno ta obligá pa tene kuenta ku tur nan adviesnan, pero tambe durante henter e proseso legislativo nan mester wòrdu envolví. Momento ku e begroting pasa Staten e wòrdu aprobá, nan ta duna nan último konseho i einan e nan ròl ta stòp awo. Dus i ora ku e begroting wòrdu manera nan ta bisa vastgesteld, e begroting ta bai kaft, anto e ora kaft a base di e Rijkswet HOFA ta bai toets e begroting, wak si e ta kumpli ku e normanan i ya, si e ta bon. Ta bon, dus e gobierno por cuminsa implemente, si tin remarkenan, ya, nan ta saca nan conseho y por bin un bay bin entre gobierno con nan ta anda cu e conseho y den e caso no espera cu no ta cumpli, si un CAF no ta cumpli, por tin e posibilidad di, ya, nan ta yama escalatie pa Rijksministerraad, locual nos tin awor aki caba den e LAFT. Dus, pero esei ta e situashon ku lo bai tin ora ku tin e Rijkswet. Ora ku e Rijkswet verval, CAFT tambe e ora ei ta verval. Te ora e Begrotingskamer ta bai tuma over e ròl, e toetsingsròl ei tambe ku CAFT ta hasiendo. Dus nan ta bai toets e begroting, dus no sola, no mas adviseer, pero toets e tambe. I e toetsing ei lo por tin konsekuensianan. Dus, pero esei nogmaals ta ora ku e Rijkswet terminá. Nos bai slide back, Justice? Esun di e vergelijking. Aha, si. Nou ja, mi ta kere tòg ta importante pa tin un bista di e situashon aktual i e situashon ku ta bai bin. Ya, si bo puntra ami personalmente, locual tin riba mesa awor aki pa bay wordo implementa, hopefully, toch ta basta mas miho cu locual nos tin awo y locual tabata e intencion algun aña pasa cu e famoso raft. E Rijkswet Aruba Financieel Toezicht ku ya Hulanda a bin kuné na 2020 ora pandemia kuminsá i bo mes sa bo ta bo ke plaka di mi pero esaki ta e kondishonnan. Ya, mi ta kere bai einan mas. E raft manera Minister Croes a indiká a wòrdu ingetrokken dus e no ta ei mas. Pero tòg pa ilustrá e diferensianan, so awor kinan nos tin e laft i nos tin tambe ainda algun protokòl, met name e protokòl di aña 2018 ku a wòrdu será bo e tempu di gabinete Wever-Croes uno. Esei ta pa entre otro bin ku normanan nobo pasobra e normanan original na 2018 a kaduká. Di e un di protokòl di 2015. Pero ainda dus e protokòl di 2018 tin algun punto ku ta bálido plus e laft. Dus nan nos ta wak por ehèmpel dus e RHOFA tin kaft ta keda manera mi a splika pero Aruba lo tin su mesun begrotingskamer pa konsehá gobièrnu i staten durante e fase ku e begroting ta den proseso pa wòrdu trahá. I e intenshon ta ku begrotingskamer ta bai sigui despues tambe den ròl di full di CAFT. Dus i ya, ta ke tambe ta importante e den e RHOVA e no tin dje tanto envolvimento, maar dus manera señora Schwengle a splika e footprint ta menos, dus nos no tin tur e uitvoeringsrapportages, tur e gedoe. Ja, e ta e ta interesante, pero pa nos, kòrda bo, nos ta un pais chikito, e kos ta tuma hopi beslag ariba resourcesnan di Directie Financiën, por ehèmpel, ku ya no tur ora ta available. Dus e normanan, ya, esei ta tin diferensia enorme entre nan, entre lokual ta bin den e RHOVA i e Landsverordening WHO, kompará ku e situashon aktual ku e LAFT. Dus awoki nan bo mes bo lesa LAFT, artikel kisa ta 14 toch? Of 15 di LAFT, ya ful un rei di konan, ya 10% ku dit dit, 50% voor schuldaflossing, babadababadabab. Esnan ta normanan ku por sierto a bin di e RAFT. Pasobra daromento ya e normanan di 2018 tambe a kuminsá lo a kaduká. Ante ora den koperashon ku Hulanda a disidí ku ta hinka e normanan di e RAFT den e LAFT pa tin begrotingstoezicht. Maar IMF a konsehá nos pa ya stòp ku e kos ei pasobra ya e leuk pero e no ta traha. Sigur no pa Aruba. Dus tambe nos tin un exit regeling, hopi importante pa sa esey, locual e LAFT no ta no ta contene. Dus en teorie nos lo por keda amarra pa semper na LAFT y esey tambe ta e geval segun mi den RAFT. No, e RAFT tambe ta tin exit bepalingen pero ta ta casi ya imposibel pa sali afó. Dus awor aki e ta mas realístiko. Ya, e famoso escalatie, bo mester esei nos ta papiando di e famoso e aanwijzing di Rijksministerraad, bo no a cumpli, dus mi ta bai Rijksministerraad pa duna Aruba un aanwijzing, anto un KBI cu tur e cone. Ya, den e laf tin ocho a worde menciona, a worde conta. Scenarionan cu bo lo por haña Aruba lo por haña un aanwijzing, esei a worde baha te tres. Y tambe tin mas posibilidad pa bestuurlijk overleg, dus pa evita cu bo ta yega na e situacion cu ya e bo ta bo ta bin den Rijksministerraad un voorstel pa duna Aruba un aanwijzing. Ja, e financieringsvoordelen, esei den parti di e toezicht mes, ma m'a menciona dus cu Hulanda tin e posibilidad pa schrijf in ariba leningen di Aruba, cu Aruba ta saca pa financia presupuesto, met name kapitaalinvesteringen. Y Aruba tin e flexibilidad Mas tambe pa da dor ke tin su begrotingskamer, e tin e exit optie, tur e kone no ta den e laft. I un punto mi ta kere tambe ta hopi importante pa pa menshoná, awor aki nos tin ègt un meganismo pa si den kaso di un un buitengewone gebeurtenis, Dios Dios libra, un otro pandemia òf un ya un desastre natural, nos GDP wòrdu afektá manera a sosodé Tempu di Covid, awor aki tin un meganisme ku nos por bai bèk, nos por kai bèk i for dje nan bolbe bou op bèk. Esei no tin den e laft i tempu di pandemia a surgi un diskushon basta pisá entre Aruba i Hulanda tokante tekortkompensatie. I basikamente Hulanda ta di opinion ku e nuebe shen piko miyon ei nos mester a kompensera tambe. Dus going forward pa 20 aña. Ja, dat is een leuke boekhoudkundige exercitie, pero bo ta mara nos mas ainda. Dus esei tambe ta a base di konsehonan di IMF, esei tambe nos lo no tin mas, no lo tin Tekort kompensatie manera ke ta awo supuestamente den e laft, bo ta simplemente ta ahusta e GDP, e normanan, anto vg nan bo ta subi bai bek pa bo den un sierto periodo bo por voldu atrobe na e normanan. Ya, e primer saldo segun mi ta ta e 3.6 lo ta na 2030 no Joanne? Of ta 2035? Pero segun mi, ja, Joanne por ta tin bon noticia riba esey tambe. Dus, ja, esaki ta e e bentahanan. Sigur por ta tin hende ta bay puntra mi si tin desbentaha, si tin nadelen. Ja, tur cos tin su nadeel, manera Johan Cruijff ta bisa, elk voordeel heeft zijn nadeel, elk nadeel heeft zijn voordeel. Locual mi por bisa ta cu loke nos tin awor riba mesa ta echt hopi mas miho y mi ta bisa esaki no solamente pasobra mi mes ta envolvi pa dos tres aña hunto cu e team, pero mi ta kere door cu e tension di pandemia tur esey a pasa nos a haña un di dos chance pa traha algo cu di berdad ta ta traha of lo traha miho pa Aruba. Ja, het kan altijd beter. Nos por discuti over di toezicht, di autonomia, etcetera, etcetera. Ja, dat is een politieke discussie. Pero nogmaals, mi ta kere vooral e parti di flexibiliteit, parti mas inbreng di Aruba y tambe e posibilidad pa Aruba tin su su mesun begrotingskamer awor aki caba, usando e structura di Raad van Advies. Y despues sigui bay ora cu no tin kaft mas cu su mesun ya Fiscal Council of como ke men begrotingskamer di Aruba di Aruba mes. Segun mi mi 3.4 ta esta di ta birando financiero no y aha. E landsverordening, ja, si, e landsverordening, ja, manera mi a splika kaba, no, e landsverordening LVHAO ta pa duna e begrotingskamer ku lo bai bira parti di Raad van Advies, pa dun'é un struktura, ja, den e kuadro di e financieel toezicht i e ta werk uit tambe e normanan di e Rijkswet. I ya, e ta parti di e responsabilidat propio ku nos tin, no? I ya, un parti tambe ku ta tòg importante pa menshoná, ya nos tin e begrotingsnormennan, pero nos tin tambe otro aspektonan ku ta, por ehèmpel, financieel beheer. Dus enan tambe nos tin un trabou pa hasi pa zòrg ku financieel beheer di Aruba, verslaggeving, verantwoording, esei tambe ta ta na òrdu. Ja. Dus ja, y nogmaals, awor aki ja, pa den ocho diferente caso nos por haya nos mes confronta teoreticamente cu aanwijzing. Cantidad a wordo baha pa pa tres, e ta hopi mas flexibel, tin hopi mas posibilidad pa Aruba por por trece su punto di bista dilanti. Awor akinan e ta basicamente ta ora bo ta casi den Rijksministerraad caba cu ya bo por duna bo zienswijze, manera ta bisa. Esei a sosode na september 2022 y el a yega en berdad asina leu, pero Aruba a presenta su zienswijze y e aanwijzing no a bin y despues e voorzitter di CAFT a entrega su retiro. Dus, ja, si, esaki es locual mi a menciona awor, esei ta e afwijking, no? Dus e actieve voorwaarden, si tin un macro-economische schok, un daling di por lo menos 1.5% di di nos GDP, e e afwijkingsprocedure ta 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 treedt in werking. Mi no ta corda mas precies con e ta funciona, pero in ieder geval, ja, dus door di conseho y Aruba por fia placa tambe, esey ta bay naturalmente, esey ta bay via centrale bank etcetera, dus CAFT ta wordo involvi den un stappenplan y tambe si Aruba ta bay fia placa pa hisa e, pa recupera di situacion ey, centrale bank ta adviseer over di di leningsvoorwaarden etcetera. Dus no ta un no ta un un simpel cuestion cu ja ja manera ta bisa poco bruto por ta ta bay fia placa pa loco. Dus dus tur e con aki ta ta afgedekt. Escalatie bij niet-naleving. Ja, esaki ta ja, e famoso aanwijzing ku, nou ja, dus ora ku CAft konstatá ku un begroting no ta voldoen na normen i e gobierno di Aruba no a tuma e corrigerende maatregelen, ja, importante pa menshoná, gobierno di Aruba e ta esun ku mester inisiá corrigerende maatregelen. Dus CAft, ni Rijksministerraad, ni awo, ni den futuro no por bai duna Staten, por ehempel, ordo, ey cambia begroting ey, so e no ta voldoe. Ta ta na gobierno pa bin cu maatregelen pa zorg pa tin un begroting cu si ta cumpli cu e normanan segun CAft y inicia e proceso. Por ta un entrega un begroting nobo of entrega cambio di begroting. Dus Staten mes ta keda in principe buiten buiten schot. Awor ki caba ta para den nos constitucion cu e presupuestonan ta wordo entrega door di gobierno na na Staten. Dus Staten mes no ta traha presupuestonan. Nan por nan por bin si cu cambionan di presupuesto, pero un presupuesto mes di ful un dienstjaar ta gobierno ta esun segun nos constitucion cu tin cu trahe. Dus es ta gobierno ta esun cu mester tuma corrigerende maatregelen of no. Ja, y esey lo por conduci na un escalatie, pero tin varios overlegmomenten. Begrotingskamer tambe ta ta envolvi, tin dus ta ta overleg cu e minister y ja, si echt e no ta logra, ja, e ora ey nos por haya nos mes confronta cu un advies na Rijksministerraad pa duna Aruba un aanwijzing. Pero ja, nogmaals, hopi mas flexibel y solamente pa pa echt puntonan importante. Dus e begroting mes, jaarrekening, y e di tres mi no ta corda. Begroting, jaarrekening, aanwijzingen. Niet voldoen aan de normen, ja. Ja. Maar awor kinan ta cuenti hasta leningen, ke senan uitvoeringsrapportages, ku tur e koning. Ja, ik hoor ta stress y dolor di cabeza so y eigenlijk uiteindelijk ta bo cual bo kier ta un begroting ku ta voldoen aan de normen y despues e verantwoording, e jaarrekening tey pa bo controla. Dus e ta parti di bo financiële cyclus. Alblief? Stelle vast na tempo. Ja, ja, begrotingennan mester bin na na tempo. Mester dina en dia diesinco di juli, mester bai CAft y pa despues uiterlijk december, diesinco di december e ta na CAft pa nan por toetsen. Dus ja, begrotingen, ja, ta nos plaki belasting, dus begrotingnan mester wordo entrega, trata y aproba na na tempo. Ja, algo cu ultimo añanan, e aña aki tambe, te awor ta ta sosodiendo. Dus nos tin un begroting entrega na tempo na Staten. Dus ja, mi ta kere esey te pa awor. Mi por pasa palabra e ora pa señora Alexander prome. Ja, oké. Danki meneer George Cruz pa presentacion y pa esunnan meneer a bisa despues di tur e presentacinan meneer Ponson nos por tur vraag por wordo gesteld tin maneranan digital pa haciele y corda e regelsnan cu a wordo buta na comienzo nos ta warda nos turno. Siguiente spreker pa awe tardi ta mevrouw Joanne Kok inderdaad cu ta hoofd begroting en beleid di Directie Financiën. Bon tardi tur aki presente. Mi ta contento di sinti e energia cu señor Ponson ta cla pa su pregunta. Ami si ta moedig esey juist aan. Pero nos ta bay sigui e reglanan di e moderator. Mi coleganan ya caba a splica con e proceso a bay cu a yega na e producto di ley aki cu ta e Hoffa, e Rijkswet Hoffa, cu mene mi colega señora Schwengle a splica caba con e procedura bay, con e gesprekkennan cu Hulanda tuma lugar, pero tambe mi colega señor George Croes a splica huridicamente e ins en outs y nan a dicidi di laga e pida mas sexy di e materia pa mi, locual ta e pida financiero, e normennan. Y si bo ta hende financiero of financials, bo tambe ta mesun excited cu mi pa bay papia di esaki awor aki. Pa mi cuminsa splica esaki, minister Wever a geef precies goed aan. Bo ta bay di un producto di ley cu yama LFT, cu eigenlijk un straight jacket. E tin demasiado regels na cual gobierno di Aruba tin cu adheri na dje, tin su mes na dje. Cada afwijking por leid di biaha na escalatie, continuamente un problema of otro cu Hulanda. Y Aruba eigenlijk no tin un libertad di escogencia di maneho. Si ta necesario pa yuda un cierto onderdeel di nos maatschappij, un cierto grupo, dan no por haci esaki pa di LFT sobra. Si bo tin bijvoorbeeld un 1% surplus, e tin cu bay pa baha debe. Si bo tin bijvoorbeeld un meevaller, 50% di esey tin cu bay pa baha debe y 50% no pa maneho, pero pa inversion. Kiermen nan ta hopi sera den e LFT. Comparacion cu e Rijkswet HOFA, cu ta duna un tiki mas flexibilidad, mi coleganan a menciona, flexibilidad den e manera cu tambe tin dos norma so cu Aruba tin cu mantene su mes na dje. Un di nan ta mas simpel, cu ta un schuldanker, un schuldquote di 50%, cu pa mi sluit aan na loke mi colega a bisa ultimo, mi por informa boso cu Aruba tin 4 aña caba ta entregando su presupuesto na tempo, hasta prome cu 1 di september, mi no a voorzitter di Staten den sala pa beamen esaki, pero mi tin sigur cu ta beamen. Tambe por geef aan cu e inhaalslag pa e cuenta na actual ta canando bon. Nos ta yegando caba den pa ora cu pa luna di december nos ta bay entrega na ARA tambe e stuk di 2024. Dus pa otro aña tur cos ta coriendo back na tempo y nos ta cumpli cu randvoorwaarden di financieel beheer caba. No solamente esaki, pero ya caba nos ta proyectando cu pa 2030 Aruba por ta yegando caba na 50% cu e ley aki ta exigi cuminsa na 2035 conforme e Rijkswet HOFA. Dus no ta tur cos ta dje malo ey mi ta wordo pinta, e un glass half full. Ta depende con bo ta wak, e pida bashi of e pida yen cu awa. Bisando esaki, e otro norma cu nos lo aplica via e Rijkswet HOFA ta un primair saldo norm. Kico kiermen un primair saldo norm? Awor aki nos ta presupuesta un surplus, corecto? E norma ta bisa 1%. Un primair saldo norm, loke ta bisa tur gasto di gobierno, excluyendo interes, mester yega na un minimo di 3,5% di GDP. Door di haci esaki, bo ta garantisa cu of land tambe boek un balanced budget, dus bo ta keda igual, of bo ta boek un overschot chikito. Esaki kiermen cu e gobierno no ta mara pa hasi, pa mi usa un expresion Hulandes, een kat in het nauw doet rare sprongen. Pa hasi rare bewegingen di un aña, cu ta trece sorpresa, no solamente pa un burger, pero tambe pa e hendenan cu tin negoshi, di bijvoorbeeld subi di repente un cierto belasting of hasi un gasto cu hende a verwacht of mas bezuinigingen. Dus cu ta recorte. Di con normalmente gobierno di Aruba ta bin ta haciendo esaki, pa e motibo cu bo tin cu yega na 1%. Doesn't matter what happens. Awor aki, cu e ley di Rijkswet HOFA, esey no ta bay ta e caso mas. Esey ta significa cu si nos usa minimo cu ta 3,5%, gezien tur e afsprakennan tin cu Hulanda, cu e rente bira, por ehempel, un gemiddeld di 3% di GDP, nos tambe tin un overschot chikito di un 0,5%. E 0,5% e ora gobierno di Aruba ta vrij di dicidi den escogencia con e ta us'e. Den sentido, por kies pa baha bijvoorbeeld belasting, por kies pa geef mas uit naar onderwijs of naar bijvoorbeeld pa traha un prison nobo, kan. E ta keda bo keuze e ora den pais. Si wak bon, hasta tin un risicoreserve hinca den afspraken. Kico esaki ta significa? Cu Aruba mester ta asina independiente going forward y asina responsabel financieramente, cu semper nos mester tin 1% risicoopslag of risicoreserve, pa si algo pasa, mi bati, no pandemia mas, por fabor, pero si algo asina pasa, bo tin algo pa cay back riba dje. Sin ku bo ta afektá e resto di e manehonan ku ta kanando kaba i sin ku bo mester bai direpente bisa, ok, mi tin ku bai hasi rekorte òf mi tin ku bai subi un belasting òf e otro. Bisando esaki pa sluit bek aan na lokual mi kolega señor George Cruz a menshoná, inderdat tin algu ku yama afwijkingsprocedure, den e sentido ku si tin un schok hopi grandi den ekonomia di por lo menos un punto sinku prosènt, Esey ke men ku Aruba mag di wijk af di e regelsnan aki. Kiko esey nifiká tambe? Ku a la misma bes ku nos ta wijk af, nos tin ku bin tambe ku un proposishon nobo kon bo ta kana yega bek e sinkuenta por siento. Dus bo no mag di, bo mag di deviate, bo por deviate, pero duna bo plan alternativo kon bo ta bay yega bek despues di e sla ay, bek na e 50% te uiteindelijk e binti 35. Dus tin diferente maneranan kon gobierno di Aruba por ta hopi zelfstandig, tin mas libertad den escogencia di maneho y eigenlijk si nos ta eerlijk cu otro e ta e ley aki ta butando eigenlijk Aruba riba e railsnan pa ta mas autonomo cu antes. Y hasta e tin un exit bepaling cu once cu bo cumpli cu tur e requisito, Si nos wak bon, bo tin un pais ku ta trahando konform reglanan finansiero ku ta saludabel, ku ta bin mantené e pais den e rumbo korekto i ku tin eskohensia liber di ki maneho e ta usa, na ki momento i segun mi ta esei nos tur kier. Bisando esaki, mi no sa si por a pasa na e otro sheet. Dus, in het kort, kiko e norma nobo aki ta e trese kunele? E ta bai duna mas control y stabilidad going forward. Bo sa kiko bo ta bai encontra na caminda, no ta bai tin sorpresa. Lo otro ke ta bai trese na caminda ta mas control, den e sentido ta bai tin un mas structura y mas disciplina den presupuestario. Esaki tambe ta bai duna un evolucion nobo Na tur nos bestuurdersnan pasobra bo ta e bira mas financieramente volwassen. Wenen ta bisa segun mi nan ta considerando Aruba un tiener pero nos a bira volwassen. Y e ta hacié mas facil cu bo por compara bo pais cu otro paisnan y bo por wak con bon bo ta perform pasobra e ta un internationale matrix. Y mi conoce nos Rubianonan nos ta gusta compara nos mes cu Hulanda, cu Merca, cu Colombia pero e ora nos por tin un miho Manera di kompará, Bo ta kompará appels met appels i no appels met pera. Esei tabata e, ban pone, e materia sexy. Mi ta spera mi a tresele kort en krachtig pero ku boso por a volge. I te kinan mi kier a laga e presentashon. Masha danki pa e atenshon. Damas y caballeros, laga nos ban sinta pa nos por sigui cu e sesion informativo aki. Manera mi wela a kanta ku su wela a kante riba sero di biento di un baka maluku i muchanan ku no ta drumi ta yora baka ta bin kome nan. Riba sero di biento. Ok, nos ta bai sigui. Eventjes de heer Kroes di Directie Wetgeving Juridische Zaken, DWZ, ta bai presenta papia eventjes over di e vervolgtraject of un slide mas. Meneer Kroes, bo ke? e slide. Ja. Luz ta den mi cara. Sorry. Prome cu nos bay over na e panel, tin un slide ainda cu mi kier a papia corto riba dje cu ta e e vervolgtraject. Awoki ta asina cu nos e gobierno di Aruba a entrega na Staten e conceptonan di e RHOVA, e memorie van toelichting, pero tambe di e landsverordening WHO y memorie van toelichting. Esey a sosode riba e ultimo djabierna di augustus, toch? 28, 29 di augustus. Ja, e reunion a cuminsa, pero mi tin entendi cu ta bay wordo reanuda otro siman, dia 28. Y e motibo p'esey ta cu na Hulanda nan conoce pa tur nan conceptonan di ley y esey ta inclui Rijkswetten tambe, e asina yama internetconsultatie, algo cu nos no conoce na Aruba ainda. Dus esey ta pa duna oportunidad na burger, na Hulanda, pa nan duna nan opinion via internet. Anto e ora e ora e consultatiefase cera, e opmerkingennan, preguntanan etc. Ta wordo meegenomen y e ta wordo verwerkt den e toelichting. Y ya door cu e conceptonan door door di internetconsultatie nan ta bira publico. Y esey ta motibo tambe cu gobierno a dicidi wel pa evita cu na Hulanda si nan ta bira publico y aki nan no, No, e gobierno a entrega tur e concept, e dos conceptonan na, na, na Staten. E internetconsultatie mientras tanto a cera, dus awor aki nan ambtelijk nos ta bezig ta ver, eh, pasa door di nan, bespreek nan y prepara contestanan cu lo bay wordo verwerkt den e memorie van toelichting di e Rijkswet HOVA. Y despues di esey na Hulanda e concepto lo ta cla, pero na Aruba Tambe nos tin un un nos tin trabou pa hasi. Esei ta segun nos Staatsregeling i Landsverordening Raad van Advies tur konsepto di Rijkswet i esun aki tambe mester bai Raad van Advies promé. E ta bai Raad van Advies, anto e ora Raad van Advies ta breng uit un advies anto gobièrnu ta neem esei mee tambe pa wak si mester tin kambio ainda a base di e advies anto e ora ei E RHOV, e konsepto ta bai pa Rijksministerraad i einan e ora ei ta kuminsá e fase formeel legislativo, dus ku Rijksministerraad ta mand'é pa Raad van State van het Koninkrijk. Raad van State van het Koninkrijk ta ta brenga uit su su advies. Zij den un caso asina ta dura dos pa tres luna. Nos ta haña e bek. E ora ambtelijk nos tin ku bai sinta atrobe. Dus nos team hunto ku esun di Hulanda di BZK pa prepara nader rapport. Despues mester tin bestuurlijk overleg pasobra ya nos ta traha ambtelijk pero bestuurlijk mester tin akuerdo entre Aruba ku Hulanda. Esei ta e e concepto di consensus y eenmaal esey ta cla e concepto ta bay pa tur cuater parlamento na den Reino, dus Staten Generaal, Tweede Kamer na Hulanda, Staten di Aruba, Staten di Corsou, Staten di Sint Maarten tambe ta hañele y enan e proceso legislativo ta sigui. Y Pa cu e landsverordening, ja, esey ta algo di nos mes, dus no tin involvimento di di Rijksministerraad, di Raad van State Koninkrijk etc. Dus nos gobierno, nos gobierno ta mande e ora pa Raad van Advies. Ento eynan si nos ta traha un nader rapport y nos ta wak si mester bin cambionan si of no. Den e caso specifico aki, door cu e ta. E ta ter uitvoering di e bestuurlijk akkoord i tambe di e begrotingsnormennan di e Rijkswet. Nos tin ku deliberá tambe ku Hulanda pa zòrg pa tin aansluiting einan. Dus e proseso tin ku kana mas o menos hunto pa en todo kaso nos yega na un momento di inwerkingtreding di tur dos. I. Ja, door ku e toezicht ta relashoná naturalmente begroting, begrotingsjaar, i esei ta gelijk aan kalenderjaar. Dus e fecha ku nan lo drenta na vigor, por drenta na vigor, lo ta un promé di yanüari. Ma ya aki no, 2026 nos no ta hal. 27, ya, nos tin ku wak si no ta bira e aña siguiente. Esei ta e situashon ideal. Dus ainda tin basta trabou pa hasi. Pero ya, mi ta kere, ya, mi experiencia den trahamentu di ley ta bisa ku ya, si tin echt e wil politico t'ei. Eigenlijk loke tin riba mesa, 95% esei ta loke ta bai end up den afkondigingsblad of den staatsblad. Dus esei ta e parti di e vervolgtraject. Dus awor aki nan nos ta bezig ta ku e preguntanan di internetconsultatie pa despues nos sigui bai Rijksministerraad. I banda di esei nos ta monitor e voortgang di e LWHO. Danki. Hopi hopi danki. Mi ta kere ku e seshon aki tabata sumamente importante pa nos por haña e kontenido tékniko di e lei i e Rijkswet. Lokual ta hopi importante si den evaluá un desishon manera si bo ta bai di akuerdo si òf no i spesífikamente pa un gobièrnu ku ta drenta i ta hañ'ele ku un kompromiso kaba di un bestuurlijk akkoord. Mi ta kere ku awe nos no tin duda ku tin un bestuurlijk akkoord. Nos tur por a les'é. E pregunta ku por tin ku ta legítimo ta si e gobièrnu nobo ku drenta por bisa mi no ta tuma e bestuurlijk akkoord aki komo un akuerdo di nos i nos ta bai oponé esaki. I esaki no ta un pregunta ku bo por hasi lòs di e konteksto di e baló ku bo ta duna na e relashon di Reino. Pasobra laga nos ta hopi duidelik, si dos gobièrnu a yega na un akuerdo ariba algu asina importante, E no ta algo cu ligeramente lo wordo acepta den e relacionnan di Reino cu un gobierno simplemente ta yega bisa ami no ta sigui cu esaki. E ta bay tin implicacionnan severo y grandi pa cu e relacionnan den Reino. Ke men e escogencia no ta simplemente bisa mi lo kiere of mi no lo kiere. Anto e ora bo tin cu puntra bo mes si e Rijkswet kompará ku e LAFT ta algo ku ta asina mas pisá, mas negativo pa Aruba ku e ta word e fight kontra di e relashonnan sumamente importante den Reino. Pasobra ningun hende mester kere ku nos lo por a hasi esaki sin implikashonnan grave pa e relashon den Reino. Mi a kaba di bishitá mayoria di gobernantenan na Hulanda, parlamentarionan ku no por kere ku nos tin gobernantenan ku a firma ayera i ku awe ta bisa ku esaki no ta korekto e no ta bon. Pa nan e ta un sintido di falta di madurez increiblemente grandi. Pero ainda esaki ta den arena politico. Imagina bo cu e gobierno ta tuma e decision cu e ta benta un banda un acuerdo. Anto kico lo por tabata e hustificacion hasta pa bisa nos ta bay core na riesgo e temanan di mas grandi cu tin ancra den nos statuut ku Reino ta perkurá p'e. I mi kier a repasá esaki na un rato pa na final nos kontestá e pregunta si den un laft kaba nos tin tur e temanan aki reglá i den un Rijkswet nan ta wòrdu reglá di nobo pero asta mas mihó ku simplemente e bachi ku ta kambia lo ta motibo pa nos busca un polemica den e realidad di Reino. Mi ta kere hopi hende cu a yega di studia ley, cu a studia internacional recht, caminda cu nan ta bisa bo. ku esaki ta derechonan humano, esaki ta e korte di hustisia ku tin na Den Haag, etsetera, etsetera. Anto ora bo yega na hasi un pregunta, si pero kon bin esaki no ta aplikabel pa Merka? Anto nan ta bisa bo, Hopi bunita ku bo volg e lèsnan aki hopi bon, pero banda di tur lokual ta skibí den e lèsnan aki, tin un kos ku yama realpolitik. Mundu ta biba realpolitik tur dia i den kuadra di Reino nos tambe ta biba realpolitik. Realpolitik ta kiko ta haalbaar dentro di e relashonnan den Reino di un manera ku ainda nos por salvaguardiá e partinan mas esensial di e balor ku nos tin, ku nos ta ingebed den Reino. I mi kier a tòg un rato repasá ku boso e temanan ku kual nos tin ku hasi nos mes e pregunta na final di dia si nos ke kore riesgo di pèrdè e protekshonnan aki ku na e momentonan aki nos tin di Reino. Pasobra asina serio e kos ta. Mi a kaba di bin for di Hulanda i e korientenan polítiko ku ta kla pa pone un strepi den e relashonnan ku Reino ta prekupante. I nos no ta esunnan ku mester duna un motibu pa bisa ku nos ta onbetrouwbaar, ku nos no ta volwassen, ku nos no ta apto pa ta parti di un konstelashon di un akuerdo di Reino Hulandes, pasobra ora ku nos tin ku atené nos mes na palabrashonnan ku nos mes a hasi, nos no ta mustra e madures. Esei ta e evaluashon di mas grandi ku nos gobièrnu a hasi na momento ku nos a haña nos ku un bestuurlijk akkoord i ariba dje ku un kuadra ku nos por a sigui traha riba dje i ku lokual nos tur por a mira awe ku ta no un biaha, dies biaha mas faborabel den su kontenido i un di e temanan sentral den esaki ta e parti ku si algo pasa ku nos ekonomia, para akinan tin un persona ku bringa ku Hulanda ariba nos derecho pa lokual ta trata nos propio presupuesto. I un di e motibonan ta ta ku si yega un momento ku nos tin un ekonomia den krisis i nos tin ku surpasá nos deficit, nos tin ku invertí pa saka nos pais padilanti, Ta na nos mester tin e libertat pa hasi esei, i si nos no tin e libertat ei, nos ta kore riesgo ku nos no por saka nos pais padilanti na un momento krusial. I tin un diferensia hopi grandi den e LAFT ku praktikamente no ta laga ruimte p'esei i e Rijkswet ku ta bisa si bo ekonomia kai ku 1.5%, bo por bai bèk na e drawing boards, ku ta algu sumamente krusial den protehá e derecho di budgetrecht di nos konsiudadanonan na un momento hopi krusial. Nos tur sa ku Hulanda ta esun responsabel pa nos relashonnan eksterior. Mañan mainta nos ta bai firma E prolongashon, renobashon, di e tratado ku Merka ariba Customs i Immigration na Aruba. Kere mi, mi ruman Henny Eman a lucha pa esaki na aña 87, pero e no lo por a realisá esaki si e no a haña apoyo di Embahada di Reino na Washington ku ta un di e embahadanan di mas influensia ku tin na Washington DC. Bos ta kere ku si nos a bai den un polémika, un polarisashon ku Reino Holandes, nan lo ta ta pará esta en rei pa bai negoshá pa nos na Washington prolongashon di un tema asina importante pa Aruba? Boso sa kon importante e tratado aki ta pa turismo di Aruba? Aruba ta un di e poko paisnan ku tin e tratado aki Kaminda ku pa un turista merikano e bentaha di por clear in i check in na Aruba ta hasi e diferensia di dia i nochi entre otro den eskohensia pa Aruba. I esaki ta grasias na nos visionarionan di e tempu ei, pero sin e struktura di embahada i kontaktonan na Washington DC, Un isla chikito manera ku hopi tin den Karibe nunka lo a logra un akuerdo asina. Ban realisá e balor di lokual nos ke hunga kuné. I kiko nos ke hunga kuné i pakiko? Pasobra si no tabata tin un laf i awe di repente nos papia di un Rijkswet ku ta pone normanan pa nos, e ora ta algu otro ainda bo por bisa it's worth the discussion. Pero bo tin un laf kaba, toezicht lo keda. Ku laf òf ku Rijkswet, toezicht lo keda. Ta kuestion di e bachi. Awor e kambio di e bachi aki ku mas flexibilidad den dje. Cu mas oportunidad di mira e realidad den bo pais, ta word un polemica cu e Reino Holandes, cu ta zorg pa bo buitenlandse betrekkingen, cu ta zorg pa bo defensa. Boso por imagina boso mes awe, un Aruba independiente para na porta di Venezuela cu e polemica cu nos tin den region, cu nos no tin un kustwacht efo, cu nos no tin un bandera Holandes eyriba nan pa duna mundu e mensahe ku e pida isla chikitu aki no ta para su so. E ta parti di Reino Holandes, e ta konektá indirektamente na NAVO. Nos por hunga ku e tipo di protekshonnan aki pasobra nos ke hunga polítika, pasobra si bo kompará e bachi di e LAFT ku e Rijkswet, no tin ningun Ningun motibo pa bo bisa ku materieel, ku inhoudelijk nos a bai atras. Ta dilanti nos a bai. Pero nos kier pone na peliger e buitenlandse betrekking aki ku ta trese nos kontaktonan asina importante. Nos ke trese e defensie na peliger i mi ke wak aki den ken ta kla pa entrega e pasaport Holandes. Ken ki den ta kla pa entregá e pasport holandes? E ta parti di nos relashonnan di Reino. Nos studiantenan na Hulanda, ora ku nan terminá, nan tin trabou no únikamente na Hulanda, nan por bai kualkier parti di Europa. Ke men, pa nos ta importante awe ku ora nos papia di e tema aki, Pon'é den konteksto di lokual nos por pone na peliger na momento ku nos disidí di un forma iresponsabel, inmadures di no ta kumpliendo ku un palabrashon ku a wòrdu hasí i pa a sobre dje ta un palabrashon nobo ku tin mas bentaha ku e palabrashon ku nos ta mará na dje anyway. E keuze no ta toezicht of geen toezicht. E keuze ta toezicht den LAFT as is of toezicht den Rijkswet mehorá manera ki ta aki i ainda riba dje e keuze tampoko no ta pa bo walk away sin kleer scheuren pasobra e relashon di Reino lo wordo afektá si mañan simplemente nos bisa nos no ta sinti mes mará n'esaki. E relashonnan di Reino naturalmente ta hopi importante tambe pa e rechtspraak di nos isla. Sumamente importante ku na Aruba un veredicto di hues por wordo getoetst te Hoge Raad. E ta duna nos e rechtszekerheid. P'esei invershonnan asina ta tuma lugá pasobra si tin un polemica mes ku gobierno, nan sa ku nan por bai na un korte independiente i hib'ele te na Hoge Raad. Mi ta salta algun di e temanan importante aki di Reino pa mi yega na uno ku hopi por ta no sa, pero ora ku Aruba wòrdu husgá dor di rating agenciesnan, un di e tema prinsipal Pa e echo ku nos ta haña un rating positivo ta pasobra nos ta parti di Reino. I mi ke sita un rato kiko e ultimo rapòrt di S&P a bisa, S&P Global Ratings could lower the ratings in the next two years if, anto un di e konan ta, a weakening bilateral relationship between Aruba and the Netherlands signalizing a decline in institutional strength could also lower the ratings. Nos por realisá kiko e implikashonnan ta si nos hasi un kos inmadures manera krea un polémika den Reino Holandes kaminda ku nos ta bisa ku nos no ta kumpli ku palabrashonnan simplemente pa hunga un wega polítiko miéntras ku loke tin at stake ta nos defensa, nos relashon eksterior, nos rèchtzekerheid den nos pais, nos reputashon internashonal. Konfiansa den Aruba ta mará lógikamente na e sifranan ekonómiko di nos pais, pero tambe na e embedding dentro di Reino Holandes. Mi kier pa nos tur realisá ku na momento ku un gobièrnu tin ku tuma desishonnan grandi asina, E relashonnan aki ta parti di e evaluashon ku nos ta tuma kiko nos kier pa e konsekuensianan ta. I nos tin ku enkalkulá kiko ta e ambiente polítiko na Hulanda pa nos por sigurá tambe kon nos ta garantisá un konfiansa ku nos ta un pais ku nan por konfia, ku nan por sinti ku nos ta kumplidó tambe pa asina nos por garantisá un bon gobernashon pa nos pais i tambe ankrá den e relashonnan di Reino ku ta asina esensial pa nos. E no ta un pensamentu teóriko ku si nos pone nos mes ariba un rumbo di polémika den Reino Hulandes ku e kosnan grandi aki por ta at stake i nan ta parti esensial di evaluashonnan ku nos a hasi i nan mi hasi hopi personal ku ami a hasi ora ku mi a mira ku nos tin e keuze den akseptá e bestuurlijke akkoord òf no akseptá e bestuurlijke akkoord i e evaluashon tabata ta si bo tin un laft kaba ku bo ta mará na toezicht i bo ta kambia e bach pa un rijkswet ku tin faktornan mas faborabel den dje, un di nan hopi importante ku ta e klausula ku si tin kualkier kontratiempo ekonómiko ku bo por bai bèk na drawing boards ku no ta den e laft, pa mi e ta un no brainer pa nos bisa ku e Rijkswet den e kaso aki ta na fabor di Aruba, na stabilidat di e pais aki i un garantia ku nos ta bai wòrdu respetá komo un pais ku ta kumpli ku su palabrashonnan. Mi tabata kier a kompartí esei ku bosonan pasobra e ta importante, pasobra ora bo mes por hasi bo evaluashon, bo tin ku hasi esei den e konteksto di e realpolitik den Reino Hulandes i mi por kompartí ku boso ku un posishon di Aruba intransigente, mustrando inmadures, lo tin su konsekuensianan i esei ta un di e balornan ku nos a tuma den konsiderashon na momento ku nos a disidí ku saki ta e kaminda ku nos tin ku kana i e ta ofresé hopi oportunidat pa tin kuadranan finansiero kla pa un maneho finansiero korekto ku por wòrdu kada momento getoetst, pero e tin tambe e puntonan importante ku ta laga espasio pa gobierno por tuma decision ariba un indexering of riba un inversion of riba un reparatietoeslag pa nos eseinan ta ta puntonan cardinal. Hopi hopi danki cu boso presencia y nos ta conta cu mas pregunta si tin. E sesion aki ta ta sumamente importante y cu gradicimento tambe na expertonan un biaha mas, tambe na colega ministernan, na tur e sindicato y parti di gremionan comercial y tur esnan presente awe. Hopi hopi danki, nos tin un trabao grandi pa haci y esaki sigur sigur ta un momento importante tambe cu Reino ta wak ariba un isla responsabel cu hendenan cu e madurez pa anda cu temanan importante den un forma cu nan tambe por tin hopi respet p'e. Masha masha danki. Danki Minister President. Y ya manera bo bisa caba, nos kier a agradeci tur hende presente, nos ministernan, nos experto y boso pasenshi. Nos bai un tiki over di tempo, pero danki cu boso ta ta asina bon y a participa activamente. Feliz anochi y atardi. Danki.